Lamu marang hte nbung laru a majaw, Tanai hka mayan, Shingbui Yang, Lungyung mare na nawku jawng hte dum nta nkau htinza hkrum ai sha n-ga, mare masha marai lahkawng asak si sum mat nna, marai lahkawng hkala sawng ai lam chye lu ai. Nbung laru a majaw hten mat ai dum nta ni hpe mare masha ni mai byin ai hku gram lajang ai lam galaw nga ai rai tim, tatut ta bai gaw gap na matu karum ningtum mung ra kadawn nga ai lam mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai Lungyung mare kaw gaw, hpung lai mung n lu ai sha n-ga, tsi rung tsi jaw gawk mung n nga ai, myu mare hte mung loi tsan ai shara kaw re ai majaw, machyi makaw nga wa yang, tsi rung tsi jaw gawk hte woi sa na matu, yak hkak ai shara re nga nna, Saya Joseph Nhpang Naw Tawng tsun ai. Shanhte nga shara de gaw, hpung lai mung n lu, hpa mung n lu re nna, dai pyi gaw marai langai mi tsawmri tsawmra pru wa nna, shi kaw na shi ga lu la ai re law. Dai majaw shanhte pyi gaw, dai machyi masha pyi pyi gaw, grai na yang she, nang hka de lu shadu nna, shanhte dai hku mayak ni nga taw nga ai ma law. Dai shanhte maring gaw, dai hka hte, Tanai hka hte hpa lum mi jan ram tsan ai majaw, dai maring hte hka lapen gaw nbung laru wa majaw, hpun ni yawng kamyet mat ba nna, masha mung n mai lai mat re nna, shanhte hta e, dai hku re nna, mayak nga taw nga nna. Nbung laru a majaw Lungyu mare na, dum nta nkau htinza hkrum ai zawn, Nan Yun, Pansau Simsa lawk kaw na, dum nta hkun jan mung htinza hkrum mat ai lam chye lu ai. Lungyung mare kaw dum nta htinggaw 60 jan nga ai rai nna, mare masha marai 200 jan nga ai mare kahtawng kasha rai nga ai lam, shi saw amun tang madun da ai.